Zará niki Bormá guñça, guñça Arakan state yíanoré borbad dibá de Bangladecór mazé aiyóre yó attack goríbolla saár. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Báiyain ókkol, yóma dekódde iín hudún er manúic, zará niki Bangladecór mazé góille honókkan legal document sára. Toi ítara honó kissú legal document sára góille de yíanolla bóli Bangladec sorkare ítara arrest goijjé. Ere dekódde mutabek sówa manúic zará niki Bormáttu Bangladecór mazé góledde hére Bangladec sorkare ítararé ki dóriyaré arrest gorí félaiye. Toi ítara góille de kiyólla? Toi endilla ekkán question ai fare. Toi yíanolla bóli yían toó añára fura information no fai. Toi Bangladec sorkare muntu investigation gorí baade onoráre information diyaibó. Toi ar zodi añára lof faidde óile añí onoráre hoi aiccúm. Toi ere dekódde mutabek sówa manúic. Toi ítarattu kessú sis bis faiye, ze sisor duara niki insánor gaar mazé hóti ói fare. Ze insánor gaar mazé hé sis íba use goré, insán íba duniyar mazé basi no táke. Toi yíanolla endilla sis iín zodi insánortu fadde óile manúic íbaré ze honó sorkare ei no de. Ze honó sorkare cóce ítararé ki no de, ei no de. Toi ítara ítarattu fusár loi de hére ítara juab di aiccé, añára er manúic, añára ere aiccí, kiyólla aiccí ere information yían fura no hoó. Zará niki Bormá guñça, guñça Arakan state yíanoré borbad dibá de Bangladecór mazé aiyóre yó attack goríbolla saár. Toi yíanolla Muhammod báiyain de beggúne dua goríba. Te añárar Rohingya báiyain de niki Arkanor bútore ham gorédde asé, ARSA báiyain ítaralla hás gorí beggúne dua goríba. Eddúr ba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.